Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma, anda bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef yiwet n teqsiṭ i d-uran di yiwet tewriqt n Facebook, iwumi qqaren France, mačči France 24, Azazga 24, anda i d-wwin ɣef tukerḍa i d-yeḍran iseggasen iɛeddan, ɛla ḥsab yiwet tebrat, ur tt-id-sekneɣ akka ciṭuḥ, anda imekreḍ neɣ timekreḍt tura tabrat akini, u terra-d ayen tuker, u somme d tameqqrant, 300 neɣ acḥal akini, 300 neɣ 400 melyun, i yettwakren di mbeɛd ccher n Remḍan, i d-yeḍran, lmeɛna-s i leɛwacer, i leɛwayed. Donc, mbeɛd imi iɛedda lweqt, waki yukren neɣ taki yukren, yerra-d ayen yuker, yerra-d kter n wayen yuker, yerra-d 500 melyun di tcekkart, isers-it-id zdat tewwurt n uxxam i yettwakren. Ma tebɣam ad twalim tabrat akini i d-yura dakini, anda i d-yenna belli uriɣ-d tabrat akini seg wul-iw yeččuren d nndama, u diɣenni asef, les regrets. Mbeɛd imi xedmeɣ yiwet lɣelṭa fell-awen iseggasen iɛeddan, ukreɣ-awen 300, 400 melyun, ayernu mbeɛd Remḍan, ayakini mačči d lḥeqq, u bien sûr, ayakini yewwi-yi-d lada i nekkini, u i wayen sɛiɣ diɣenni, i cci-inu, donc ur s-id-faqeɣ ara, ammi iɛedda lweqt, ammi, donc, mi iɛedda lweqt, akka i t-id-yura dakini. Yenna-d belli ass-akini, mbeɛd imi walaɣ ayen i d-yeḍran, ɛawdeɣ walaɣ lḥala-w, ɣef wayakini aql-i bac ad d-rreɣ 500 melyun, u ad ṭelbeɣ ssmaḥ i wid i ḍurreɣ s tukerḍa i xedmeɣ, u takini d tabrat i d-yeddan deg idrimen akini i d-rriɣ, anda ttmenniɣ ad tqeblem ayen i d-xedmeɣ akkagi. Donc, u ad iyi-tsemḥem ɣef wayakini, ɣef wayen i xedmeɣ. Donc, voilà, taqsiṭ amek i tt-id-ura, teɣram-tt-id yid-i. Bon, s taɛrabt ar teqbaylit, la traduction tiswiɛin iḍerru un décalage, mais grosso modo d ayakini, ay d-idrimen, u yeṭleb indirectement ssmaḥ ɣef wayen yexdem. Mais tura, la grande question, bon, yelmezwir, Azazga 24, la page akini ttabaɛen aṭas n yimdanen, ur d-nnan ara ansa s-id-wwin, donc wwin-d kan tawriqt-nni, donc tabrat-nni d-uran akkenni, xedmen-tt-id, ad tt-iwali yiwen, u diɣenni, donc, ur iban ara, ur yettwassen ara, ur yella yisem, bien sûr, imekreḍ ad yeffer iman-is, ad yeffer ayen yexdem. D acu kan, nekkni tura nṭalab, on se pose des questions, est-ce que ayagi dɣa yezmer ad d-yeḍru i teswiɛt-agi ideg nettɛic, anda tukerḍa avec acte notarié ur sellken ara yimdanen? Yezmer ad k-yaker yiwen deg idrimen-ik, ara s-treḍleḍ avec acte notarié, yernu ur k-ten-id-yettarra ara, ur k-yaker, wama tura akkagi ad ten-yaker, ur teẓri ara wi t-yukren, ur k-ten-id-yerr i tcekkart zdat n wexxam. Est-ce que twalam akka kunwi yezmer ad d-yeḍru wayakini? Nekkini ur umineɣ ara yiwen ad d-iruḥ ad d-yawi 500 melyun, ad ten-id-yessers zdat tewwurt. Mais anda teẓriḍ? D Rebbi yeẓran tilufa am tikini. Inwet-aɣ-id di les commentaires d acu i twalam ɣef wayakini. Ma teḍra-d, ma d-teḍru dɣa, ɛla ḥsab-nwen, taqsiṭ akka am takini. Tanemmirt-nwen, ar tufat.